Siemanko, witam Was na moim kanale. Pierwszy film tej serii. Słuchajcie, warunki jakie mam, takie mam, ale chcę bardzo to nakręcić ze względu na to, że zdobyłem wino. Winogron. I jest to winogron taki typowo działkowy. Bardzo ładny winogron. Gdzieś miałem tu takie fajne kiście. Takie naprawdę grube są, aż w szoku byłem. Większość taki opadło trochę, nie? No i zdobyłem też takie winogrono, trochę inne, bardzo słodkie, aromatyczne, nie wiem co z tego będzie, więc czym prędzej chcę to nagrać, bo nie wiem czy tak dobry materiał będę miał, materiał na wino, będę miał w następnym roku. Dlatego studio w chwili obecnej wygląda tak. Zmieni się, wszystko się zrobi pomału, ale na razie no tyle materiału, takie wino robione, no muszę to po prostu Wam pokazać. No i co, no przejdziemy po prostu bez zbędnego pierdzielenia do robienia wina. Miałem różny zamiar na to. Pierw je umyłem. No i tutaj wiem od razu, nie myje się winogrona, ponoć dba się o jego czystość, jest przykryte tak dalej. I potem po prostu zbiera z tego względu, że możemy zmyć drożdże na nich zawarte. Tutaj przybliżę Wam w programie. Jest taki nalocik na nich. To są ich naturalne drożdże. No i generalnie wino tego typu można zgnieść, wlać sok z resztkami owoców. Owoce sobie tak na przykład pościągać. Ja tego robić nie będę. Będę to gniótł razem ze szypułkami, gdyż jest to małe owoce, jest tego mnóstwo. Mam tu 30 kg owoców. Pozdrawiam się w ogóle. U inwestora na działce zbieraliśmy, gdyż on po prostu z tym nic nie robił, a ma przyzwyczajenie do tego, bo bardzo stara winorośl. No i ja po prostu to zgniotę normalnie, natomiast normalnie to się obiera, zgniata, wrzuca się do choboka razem z sokiem, daje się temu lekko przefermentować, potem wyciąga owoce, zostawia się sam płyn, daje się po prostu czas, żeby on sobie wyklarował, tak jak tutaj macie w choboku, jednym, drugim, trzecim. O tym będę opowiadał dalej, później. Na razie skupmy się tylko na tym i to bym chciał Wam pokazać po prostu teraz, w chwili obecnej. Dużo pracy było, no bo 30 kg przemyć, no to nie muszę Wam mówić. Jeszcze do tego to już dość przejrzałe winogrono, więc to będzie, myślę, że większym problemem niż to, ale zobaczymy jak to się będzie gniotło. No póki co chyba wezmę się normalnie za gniecenie i dodam tutaj swoich drożdży jeszcze, ale chcę uzyskać tylko i wyłącznie sok. Do tego mam sito, pokażę Wam jak to zrobić. To znaczy no będziemy tu eksperymentować, z tak wielkiej kasty jeszcze nie robiłem. Generalnie te wina co widzicie to są zrobione tam nie wiem z 5-10 kg owoców maksymalnie, a nie z 30. A choboki mam tego typu, malinowy nos od Marka, tutaj jest umyty ten chobok, wyczyszczony, zdezynfekowany i będziemy po prostu do niego wlewać sok, tam dodamy troszkę drożdży i tak zostawimy i zobaczymy co z tego wyjdzie. Także co? Dobra, jak już obgnietliśmy, to bierzemy takie upierdzielone wiadro i do tego wiadra będziemy wrzucać to, co nam tam zostało. Nie będę się nad tym spuszczał. 30 kg winogron to chyba w zupełności, żeby zrobić sobie jednorazowe domowe winko. Także jak gdzieś tam się trafi winogronko, kawałek, to nie przejmuję się tym, gdyż z racji, że jestem też wędkarzem zapalonym, a nawet część z Was pewnie mnie stamtąd kojarzy na YouTubie, bo miałem kanał. Ten sok to aż czarny. I hoduję robaki, dżownice normalnie na ryby, więc tam wylądują całe te kiście winogron, a rybaki to przetworzą. I w ten sposób mamy dwie pieczenie na jednym ogniu. Tak to jest, jak ma się
Tyle pasji. I teraz co? Mamy choboczek z kranem. Polecam, gdyż do zlewania wina to jest taka podstawa. Wiadro ma nalot od wody, od kamienia. Się tym nie przejmuję w ogóle. Jak macie czyste warunki domowe, nie robicie tego gdzieś po piwnicach, nie wiadomo co, to nic się nie powinno wydarzyć. Natomiast jeśli to robicie gdzieś tam w piwnicach i tak dalej, no to wasze naczynia i wszystko musi być bardzo czyste. Ja tego nie muszę robić tam. Co prawda w domu też nie jest łatwo. No ale dobra. Przelewamy. Oj kurde. Przelewamy. Sita sobie będzie spokojnie zlatywać. Jak widzieliście, troszkę mi skapło, szybko posprzątam i jedziemy dalej. Musimy tak poruszać i wtedy to będzie troszkę szybciej spływać. Sok jest obłędny. Wyszło tego, gdzie my tu mamy skalę, no 6,5-7 litrów. Będę to rozwadniał do 10-12 z cukrem, potem może. Zobaczymy, co z tego wyjdzie też. Ale no mamy tutaj pełną intensywność. Czyli z 30 kg owoców mamy około 7 litrów soku. Wiadomo, tam to bym wyciągnął przez prasę, to bym jeszcze może odzyskał z 1,5 litra, coś takiego. Natomiast prasy nie mam. A jak widzicie, robię to w bloku. No i tutaj może się tworzyć paręnaście problemów, bo no mam duże ograniczenia. Duże ograniczenia, a powiedzmy tak w skrócie, szczęśliwa kobieta to spokój w domu, nie? Widzicie? No i cholera, muszę iść łyżkę wymienić. No taki patencik, widzicie? Generalnie kupiłem filtr, natomiast no nie przyszedł ten, co trzeba było, żeby przyszedł i... No i też takie frakcje, to lepiej mi przez sito, także taki patencik mam, po prostu kładę sobie 2 deseczki, które gdzieś tam mi przytrzymują po prostu sito, najzwyczajniej. To będzie gorzej lecieć, ale będzie. Postanowiłem jednak dodać, jak widzicie, jedno z drugim, wymieszać takie czerwone winko. Pokażę Wam, jak będzie wyglądał ten proces fermentacji, czy będzie burzliwy i tak dalej, ale na 100% będzie. Tutaj generalnie nie mierzę tego, natomiast mam ten cały cukromierz i tak dalej. Ale tutaj tego nie mierzę, bo tutaj są same owoce, nie dodaję cukru. Kiedy kombinujemy i próbujemy gdzieś przechytrzyć naturę, dodając cukru albo czegoś, może nam po prostu gdzieś tam nie ruszyć wino. Dla bezpieczeństwa dodam tutaj litr wody przygotowanej, najlepiej jakiejś źródlanej. Ja dodaję kubką normalnie źródlaną. Jeśli chcemy się czepiać gdzieś wody, no to ona też płynie przecież przez rury, jakieś są brudne i tak dalej, także no też wiecie, nie uważam, żeby tam gdziekolwiek była taka super źródlana woda, więc nie przesadzajmy, bo ja jej nawet kranówką normalnie zalewam i nic się nie dzieje, wino smakuje dobrze, nie ma problemu. Więc dodam po prostu litr wody dla bezpieczeństwa i po prostu drożdże. Drożdże używam takie, są to Bulldogi, Bulldog Creeps Wine High Alcohol.
Bardzo wysoko fermentują, bardzo wysoki alkohol się uzyskuje. Wina fajnie się klarują, bardzo szybko się robią. No, fajne drożdże. Bardzo ciężko je zabić momentami. Można tam jakieś błędy popełniać, jakie na początku na przykład wlałem za ciepłej wody, żeby przelać, rozpuścić cukier w wodzie i syrop, gdyż nie dodajemy cukru tak po prostu, że wsypujemy. Natomiast drożdże generalnie powinny sobie poradzić, ale no nie robimy tak. Robimy tak, że syrop po prostu podgrzewamy do pewnej temperatury, no i wtedy dodajemy cukru. Już macham drożdżami. Dodajemy cukru do tej ciepłej wody i wtedy tworzymy taki syrop. On się zrobi taki żółtawy. Żółtawa woda. No i tą żółtawą wodą zalewamy wtedy wino. Oczywiście w odpowiednich wszystko proporcjach. Jak tego dokonać? No powiem Wam tak. Jeśli chcecie eksperymentować tak jak ja, no to możemy to robić razem. Czyli mamy teraz na przykład, możecie sobie wyjąć notesik i pisać 6,5 litra soku winogronowego tłoczonego. Bo można taki sok też zakupić w sumie, nie trzeba tam gdzieś własnej działki. No ale ja mam za darmo owoce, no to moje wino będzie mnie kosztować śmieszne pieniążki. Więc ekstra. Czyli mamy 6,5 litra winogrona, soku z winogrona ciemnego. No i mamy, zaraz Wam powiem, ale tutaj nie będzie dużo, tu będzie jakieś, tu jest już 1,5 już jest, no tu jeszcze będzie z pół litra, no to 2 litry soku z winogron słodkiej bardzo odmiany jakiejś. Ja Wam nie powiem, spróbuję Wam napisać wszystko w opisie, zaznaczyć, ale wątpię, żebym znalazł, jak to winogrono się nazywa. Zresztą wiecie, jak jest, nie? Odmian jest tyle, że jak ja bym miał to szukać, to mam to gdzieś. Wiem, że to winogrono, że jadalne, że bardzo słodkie i bardzo aromatyczne. Mega fajnie pachnie, więc myślę, że fajnie tą małą winorośl wesprze. Dlatego wymieszanie tego będzie ok. Na razie wychodzi na to 8 litrów. No i chyba zostanie, bo tutaj kurczę wskazówka. No to tak 1,8 litra. No to napiszcie, że 2 normalnie litry wody winogron, 2 litry soku winogronowego takiego z bardzo słodkiej odmiany albo z białej. Albo po prostu z białej jakieś tam słodka Wam smakowała na rynku, no to kupiliście białej i wlewacie. Żeby po prostu powtórzyć efekt na przykład mojego wina. I powiem Wam, że to kurczę jak się zmieszało. To jest mega zapach. Zaraz to podniosę, Wam pokażę. Chwilkę tylko przerzucimy to. Czego nie chcemy, nie? Żeby było Wam łatwiej, to zrobimy to tak. Czyli weźmiemy, złapiemy i po prostu najzwyczajniej na świecie. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Kurde, nie klap. Wody jakiejś taniej. Tania woda. I 1,5 litra wody mamy, nie? Teraz tak, trzeba to zamerdać, ale nie chce mi się już iść do kuchni. Więc tutaj mam taki i zamerdamy go. Sok, jak widzicie, jest strasznie intensywny. Słodki. Słodki, także do tego soku dodaję drożdże. Drożdże dodaję bezpośrednio, można je uwodnić wcześniej, żeby troszkę rozpuściły się, natomiast ja tam sypię normalnie, się nie szczypię. Zostawiam to na jakiś czas u góry, żeby sobie nasiąkły wodą te drożdże, żeby nie były na ściankach ani nic takiego, gdyż chcielibyśmy po prostu zachować jakąś tam czystość. Teraz tak, wycieram tutaj brzegi tego choboka. Kurde, muszę walczyć z resztką papiru. Dobra, mniejsza w to. Wycieram brzegi choboka. Chodzi o to, żeby tutaj było czysto, żebym z pokrywką nie miał potem problemów, wiecie o co chodzi. Jeśli dodajecie z owocami, no to wiadomo, wino troszkę więcej potrzebuje uwagi, gdyż trzeba przemieszać po prostu albo zatrząsnąć chobokiem, balotem, nie wiem,
Ja nie używam balotów, używam tych plastików. Dlaczego? Bo ja mieszkam, kurczę, na 4. piętrze w bloku. Wyobrażacie sobie, gdyby na przykład 30-litrowy balon by pękł, a to jest taka norma dosyć. Każdy winiarz kiedyś tam jeden musiał poświęcić. Więc one po prostu pękają, no i tutaj jest zagrożenie. A to no, mówię, tak jak wcześniej mówiłem, jedynym zagrożeniem jest to, że wybije mi po prostu do góry owoc i zablokuje po prostu obok i potem gdzieś rozszczelni, wystrzeli po prostu cała zawartość, więc to bywa wybuchowe. Uwierzcie mi, że bywa wybuchowe, więc trzeba po prostu gdzieś tam uważać. Natomiast no nie ma obaw. Jeśli mamy takich obok i zalewamy, zobaczcie, tyle winka, nie ma możliwości, żeby cokolwiek wam się stało. Tutaj nie ma możliwości z tym. Ewentualnie to się może popsuć, ale żeby to popsuć, no to mówię tak, po pierwsze nie trzymacie czystości, a po drugie rurka fermentacyjna przepuściła coś gdzieś po coś do środka choboka. Więc trzeba tylko na te dwie rzeczy uważać, a tak to nie ma żadnego problemu, nie? Uważam, że bez problemu. Dobra, dam drożdże. Na razie to będzie pewnie jakiś cydr. Nie wiem, czy to wyfermentuje tak wysoko, jest słodkie, ale to sobie po prostu obadam wtedy alkomierzem. I teraz tak, żeby zmierzyć alkohol w winie, to tylko wtedy, kiedy wyfermentuje totalnie cukier. Czyli najpierw cukromierzem mierzymy do zera, a następnie alkomierzem. To będzie w osobnym filmie, jeśli oczywiście będziecie chcieli taki a nie inny content. Teraz tak, jeśli chodzi o rurkę fermentacyjną, znowuż muszę wstać z dupą i iść. Ja pierdzielę, co ja się nachodzę, to jest masakra jakaś. Dobra, no muszę iść pokazać wam, bo nie będę przecież tutaj gubażno. Tu mamy, zobaczcie, zalaną rurkę. Tutaj mają nawet takie specjalne, widzicie, zgrubienia, gdzie pokazuję, jak zalać. Ja zalewam troszkę poniżej tych zgrubień, natomiast nie jest to jakoś mocno istotne. Możecie zalać mniej, więcej, wszystko w zależności od tego, ile wody macie. Nie wiem, żartuję. O, widzicie, jeśli zalejecie troszkę za dużo, to przy gwałtownej fermentacji może troszkę wylatywać. Natomiast tutaj problemu jakiegoś takiego większego nie ma. Tutaj mi zawsze mi wypadnie dlatego ja sobie zalewam do tych kresek, a potem tylko i wyłącznie mam zablokowaną rurkę. Rurka fermentacyjna służy jednemu, żeby widzieć tą fermentację, jak ona się odbywa, czy ona się odbywa i tak dalej, żebyście nie musieli latać w ten i we w te. A druga sprawa jest, że zabezpiecza przed owadami. Kiedy robicie wino, pojawią się muszki, owocówki. Cholera wie skąd. Te cholerstwo żyje wszędzie, we wszystkim i nie wiem. Ja podejrzewam, że to gdzieś tam specjalnie coś tam, no nie wiem, nie mam pojęcia, dlatego mniejsza w to. W każdym razie tu już fermentacja się pomału zaczyna robić, czyli już pomału zaczyna, widzę tutaj, wypychać wodę. Czyli tutaj będzie wypychać gaz i tu wylatywać. To działa trochę jak toaleta. Nie mamy zapachu z kanalizacji przez to, że mamy wodę, która hamuje wszelki zapach. Ale gaz tu i tak będzie wydobywał, więc zapach jest. Natomiast tutaj sobie wlatują najzwyklej muszki dosyć często. I jeśli one tu będą pływać, nie przejmujcie się zbytnio. Natomiast od czasu do czasu weźcie tą rurkę, przykryjcie wtedy to na chwilę, wypłuczcie tą rurkę, a następnie zamontujcie na nowo. Tylko pamiętajcie, aby ten płyn, który będzie tutaj z muszkami, żeby nie dostał wam się do wina. No nic apetycznego, no wiadomo, nie? Tutaj mam parę takich win, które już się zamknęły proces. To delikatnie dofermentowuje to, ale tutaj mam różane zamknięte całkowicie. Jeśli chodzi nie różane, tylko z owoców leśnych. To wino. To wino to już będzie przeszłość, gdyż lada moment będę je spuszczał i z nadosadu. A to są już tematy, które zostawimy sobie na później. Do tego wina na pewno wrócimy, słuchajcie. Pokażę wam filmiki, jeśli będzie zainteresowanie dalej tym winem i dalej tematami winiarskimi, to wam po prostu je pokażę. Jeśli nie, no to kurczę, gdzieś tam zapomnimy o tym filmie. Będziecie mieli taką wskazóweczkę, jak to zrobić bez jakiegoś większego sprzętu, gdyż możecie stworzyć takie wino bez większego sprzętu i po prostu, powiem wam tak, bezpieczniej będzie po prostu potem do takiego wina na przykład na 2 litry wody dać kilogram cukru i to wlać i nie będziecie musieli tego nawet mierzyć, tylko stopniowo wlewać, aż w końcu fermentacja przestanie się odbywać. Po przestanej fermentacji, no te pół roku, 3 miesiące, pół roku,
możemy zacząć butelkować, ale bezpiecznie jest pół roku, gdyż butelki potrafią wybuchać. Więc musimy to sprawdzić dobrze. Jeśli chcemy dosłodzić później wino, no to też nie ma problemu, można je dosłodzić. Fermentacja nie wygląda tak, że po prostu zasypujemy to raz czymś, zasypujemy drożdżami i koniec. Nic już tu nie robimy, nic z tych rzeczy. Fermentacji mogą być parę etapów, zwiększamy w ten sposób alkohol. Alkohol pojawia się wtedy, kiedy drożdże zjadają cukier, a efektem ubocznym tego procesu jest alkohol. No i tyle. Wino możecie zrobić nawet wody i z cukru. Będzie taka zwana cukrówa i alkohol wtedy stworzycie. Możecie się nawalić po hamuwie, ale myślę, że wina to nie tylko hamuwa, ale przede wszystkim smak, jakość, no i kurczę, proces długotrwały, cierpliwość i tak dalej, więc mnie to naprawdę uspokaja i jest to kurczę fajny proces. Cieszy naprawdę oko. No, tak to pracuje. Generalnie nie będzie mocno pracować, gdyż jest mniej płynu, więcej tutaj widzicie gazu musi się zebrać. Więc praca nie jest jakaś, zobaczcie, intensywna, ale widać jak tutaj przesuwa tą wodę, przesuwa, dochodzi do pewnego skraju takiego i wylatuje, ale cały czas jest zabezpieczone, jest sterylnie, czyściutko, więc i po prostu od czasu do czasu trzeba tym mojtnąć. Podchodzicie, łapiecie, o, zakręcacie tak tym i tyle. I to sobie teraz tam, wiecie, czasem jak zakręcicie, to rurka wariuje, a czasem po prostu odpuszcza. Tutaj jest za dużo mówię, za mało płynu i dlatego tak to wygląda. Ale jest ok. Ok. Szybka aktualizacja. Tak to wygląda. Napełniłem dopiero rurkę wodą. Coś tam będzie chyba działać tutaj. Nie wiem, czy będzie. A nie, będzie. Będzie tu moment. Także tak to wygląda. A tutaj mamy resztki. Gazują trochę te resztki. Sito tutaj przelewałem przez sito te grubsze frakcje, jak widzicie, takie różne. No i zostało. Zobaczcie, ile tego rozsadu jest, bo tego jest spokojnie ze litr. 1,5 osadu, a tutaj mamy, zobaczcie, 12,5 litra będzie. Czyli mamy kolejnych obok napełniony i go odstawiamy po prostu na długo. Niech się wyklaruje i wtedy jak się wyklaruje, to albo dosłodzę, albo wtedy zobaczymy, co z tym dalej robić. No póki co dostało cukru, już chyba 3. raz i zobaczymy, czy fermentacja jeszcze ruszy. Chociaż tutaj widzę, że tutaj gazuje, te resztki gazują, to znaczy, że pewnie fermentacja ruszy. Ale tutaj większość to są właśnie odpady, troszkę drożdże, opadnięte takie rzeczy. No to może tutaj już być cicha fermentacja, taka delikatna. Także no, zobaczymy. Tu taka ciekawostka dla Was. Wino różane. Właśnie zlewam z nadosadu. Zbędę się też owoców. Także taki jasny kierunek. Ładnie pachnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. Jak widzicie, tak to wygląda. O, niech łapie ostrość. Zlewamy przez sito, żeby pozbyć się wszelkich niedoskonałości. No, tutaj trochę tego wina jest. Jeszcze dosłodzimy je raz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zrobimy małą degustację tego wina. Widzicie, ono jeszcze buzuje. Jeszcze to jest takie wino nie do końca, ale znalazłem chwilę czasu na nie. O. I ono
jeszcze tak nie do końca by chciał. Pięknie pachnie, ale chcę je posmakować, zobaczyć czy udało się. Z tego nie będę pił bezpośrednio. Nie mam jak tego pobrać, dlatego biorę taki mały dzbanuszek. Zastanawiam się tutaj w wierce otwór na kranik, żeby to było łatwiej. Widzicie takie ciemne? Jest mega ciemne. Nie wiem, czy tutaj światło będzie ok, ale staram się jak mogę. Dobra, zamkniemy je z powrotem. Widzę, że jeszcze ma pianę na powierzchni. No i co za tym idzie, ono jeszcze cały czas fermentuje, bo dostało trzeci raz cukier i ten cukier trzeci raz już tak fermentuje bardzo, bardzo powoli, ale tu widać, że nawet zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, tutaj rurka, wystarczy tylko lekko nacisnąć, jest naprawdę ekstra. A co do smaku, klarowność żadna, czyli wypicie większej ilości, by była pewna biegunka. I nie biegunka taka, po prostu taka, wiecie, no. Nieciekawie mogłoby się żołądkowo skończyć, ale kolor ma ładny, ciemny, ładny zapach. No, cukru tu mało co jest. By trzeba było dodać, skoro jeszcze tak chcę fermentować. No, jeszcze takie jest musujące w smaku, jeszcze takie musujące. Ale jest intensywne, bardzo, bardzo intensywne, bardzo mocne winko. Smakowo, bo woltaż taki tak według obliczeń powinno mieć około 12% w danym momencie. Tak z reguły wina mi siadają, drożdże w winach siadają, w sensie giną gdzieś przy 14-15%, więc jeszcze by trzeba było cukru dodać. Nie jest też takie mega wytrawne, więc jeszcze może troszkę tutaj wyfermentuję, tam do 13, może więcej. Albo jeszcze nie ma tych 12, nie? Albo jeszcze nie ma tych 12. Najprawdopodobniej nie ma tych 12. Ja tam, wiecie, no, gdzieś tam bagatela, rozpędzam się. Bardzo ciekawe, bardzo fajne wino będzie. Bardzo fajne wino. Jest bardzo kwaskowate. Takie kwaśnawe. No, będzie potrzebowało mnóstwo czasu. Mnóstwo. Bo jak jeszcze na tym etapie jeszcze jest takie, to no widzicie, jeszcze cały czas chodzi. Ja go nie dotykałem. Tam mam drugie, które chodzi i napomknęłem na jego temat, więc przejdziemy do tego drugiego wina zaraz i tam coś się wspomni, ale to będzie fajne winko. Dobra, no. Jeszcze fermentuję, jak widzicie, więc no pewnie nie zakończy się jego historia tego wina. Będziecie chcieli, to gdzieś tam zrobię shorta na ten temat, może krótkiego, albo jakiś króciutki bardzo film. Natomiast chciałem dokończyć tą całą realizację ostatnią i dzisiaj od razu komputer chodzi i będzie tutaj edytowany ten cały film. Więc to wino no udaje się. Wszystko jest w należytym porządku. Jest ok. Jest ok. Jestem zadowolony. Jest kwaskowate, cały czas jeszcze fermentuje, więc tak naprawdę ten ostateczny finish będzie. Ten na razie tak delikatnie gryzie w gardełko.
No taka fermentacja. To jest teraz picie go, jak macie zatwardzenie, nie? To polecam takie wino, nie? Ale w dużych ilościach nie należy spijać takiego wina. Różnie to się kończy i właśnie głównie jakoś tam żołądkowo. Natomiast no, jakiś to wielki problem to nie jest i na pewno nie jakieś zatrucia. To są po prostu zwykłe sfermentowane owoce. W tym wypadku sok. To już raz zostało przefiltrowane, tak jak widzieliście. I teraz sobie będzie dociągać. Myślę, że około 15% drożdżu umrą. I będzie takie 15% winko z winogron. Jeśli chodzi o fermentację, jeśli ona tutaj się przerwie, to teraz cukier dodaję w postaci syropu. Czyli na kilogram cukru daję 420 ml wody. I to na palniku cały czas mieszam i z tego robię syrop. I tym syropem cukrowym zalewam właśnie chobok, tak żeby po prostu nie rozcieńczać tego, co mamy tutaj w zbiorniku, wszystkiego dobrego. Dodajemy tylko coś, co ma wzmocnić woltaż, zabić drożdże i spowodować, że będziemy mogli w końcu wino zabutelkować. Dobrze, przejdziemy do tego drugiego winka. Mamy. To jest wino różane. Wino różane, piękny, bursztynowy kolor. Ciężko tu określić zapach, gdyż tutaj fermentacja troszkę widzicie. Bardziej tutaj więcej cukru dawałem, co oznaczało, że po prostu najzwyczajniej w świecie szybciej wyfermentowało. No i zabiło drożdże. No tak jak widzicie, ta rureczka to tam ledwo skacze. Spróbujemy posmakować tego winka. Tu mam kranik, więc tutaj jest wypas. No. Co za tym idzie, to wino jest bardziej klarowne. Jeszcze jest mętne. Co prawda nie tak mętne jak to. Kiedyś omówię też. Może zrobimy kiedyś taki test moich win. Nie? Że usiądziemy i postawię parę flaszek i się stestujemy moje wina i ocenię je. A co do tego winka, delikatny aromat, nie jest mocno wyczuwalny. Kolor jest ładny, dosyć. Widzę, że szybko on mi wyklaruje to winko. Będzie bardzo fajne winko. Tutaj jest go 12 litrów i już nie będzie zbytnio rozcieńczane. Może troszkę cukru dodamy. Zobaczymy zaraz, jak to będzie. Ta raczej degustacja teraz jest bardziej realna i bardziej taka prawdziwa ze względu na to, że mamy tutaj wyfermentowane w większym przypadku, więc tutaj już tak bardziej podchodzimy smakowo i tak dalej do tego wina, nie? Ale słodkie. Słodkie. Niezbyt mocne, słodkie. Nie. W pierwszej chwili takie. W pierwszej chwili. No po tamtym takim bardziej prawie wytrawnym, to jest takie półsłodkie. No, półsłodkie. Kwaskowate. Kwaskowate. Niezbyt mocne. No, tak. Podobnie mocne. No, tylko tutaj troszkę z racji, że się półsłodkie udało zrobić, bo zabijałem drożdże, w końcu je zabiłem i dodałem trochę cukru, żeby zrobić takie półsłodkie. Na razie bawię się. Na razie się bawię, eksperymentuję i kombinuję i tam robię rzeczy takie gdzieś tam przeróżne. W tym wypadku zapisałem po to, żeby na przykład jak mi się ten smak bardzo spodoba, to po to, żeby go powtórzyć, więc tutaj zapisałem
I było tak, że po prostu zabiłem drożdże w okolicy właśnie gdzieś 13% alkoholu i już naprawdę te drożdże były zabite i dodałem wtedy trochę cukru i ten cukier spowodował, że zrobiłem takie winko, jak mamy teraz, półsłodkie. Troszkę zmieniło smak, jest bardziej kwaskowate. Jest takie bardziej kwaskowate, natomiast no jest takie fajne, dosyć lekkie. Nie jest takie ciężkie wino jak tamto poprzednie. Jest to wino z dzikiej róży. Wino z dzikiej róży. Taka ciekawostka. Pozbierana dzika róża i też dodane było tutaj dzika róża po nalewce. Czyli to, co z nalewki tam zostało, to potem jak już się zabijałem prawie drożdże, to dodałem jeszcze tych owoców z nalewki, co w ogóle już zabiło totalnie drożdże, no i wtedy dodałem już bezpiecznie cukru. Więc tutaj to wino to dosyć szybko pójdzie, bo po prostu zostało zabite alkoholem, nie? Nic. To tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o to winko. Jak chcecie więcej takiego kontentu winiarskiego, no to kliknijcie tutaj subskrypcję, słuchajcie, i dzwoneczek, żeby spersonalizować swoje powiadomienia. Ja zrobię osobną playlistę ze właśnie winiarstwa. Jeśli Wam się podobał filmik, jeśli okazał się pomocny, no to łapeczkę. Macie jakieś pytania, to komentarze. Co takie jakieś mądrzejsze pytania, to będę odpowiadał, starał się odpowiadać. I co? Trzymajcie się i miłego Wam życzę.